putuje po 5 puta u dan. Gdje god da se nađem, kerovi se pojave. Jebem li vam mater, jebale vas vaše dojave. Od nas iz kraja, za uniformisane piče. U ruci nosi palicu, na glavi plavu kapicu. Oni nama dele pravdu, nema tu slobode. Strpaju u kola pa u stanicu te vode. Nemaju mozga, pendrekom dolaze do istine. Nema bežanja, kada trojica njih stisnete. Maltretirate nas, ni dužne, ni krive. Ali šta ćeš, moraju od nečega da žive. Za sreću ste se prodali, pandurski smradovi. Jebem li vam mater, uniformisani gadovi. Stani pored mene, digni srednji prst, uvisi se kurac, druže pravi. Ovo za stanicu je Disa, Radošana 3. Već dobro poznata adresa, tu te biju kao struku dok ne propevaš da sve znaš. Bežmo odavde,